Rimchaksotai sakantikon ia gital video-na. Demna ripengrang, nang·ni video private ka·emingna save ka·e dongipa video-ko maikai Chrome gita ong·gija, YT Studio gita maikai schedule ka·emingna upload ka·genmo. Iani biding ong·gen, monimna na·simang Chrome gita re·angna nanggijaba, na·simang ia YT Studio gitaba na·simang public schedule ka·emingna na·simang public ka·na gita man·genmo. Chrome gitasan man·aia ong·ja, indiba YT Studio gitaba man·amo. Unigimin na·simang changkuja ong·ode, ba ma·sija ong·ode, ba man·engoba, man·jaengoba, na·simang ia video-ko nina namnika ong·ode, niaibo, na·simangni kusimo. Hai, na·simang ia video-ko niangbomo. Demna ripengrang na·a, nang·ni ia YT Studio inggipako sikdepbomo. YT Studio inggipako, YT Studio ua Chrome gita ong·gijaromo. YT Studio gita iangnimna maikai upload ka·gen. Da·ode iano nang·o badiagipako na·a upload ka·na amenga iko na·a choose ka·bojokmo. Badiagipako na·a upload ka·na amenga choose ka·bojok. Da·o anga iakon upload ka·atna amengamo na·simangna mesokatna amenga. Chrome gitasan man·aia ong·jaromo. Schedule ka·emina public ka·nade, ua YT Studio gitaba man·a. Da·o ian ia pencil-ni chin donga, ia pencil-ni chin. Pencil-ni chinko na·a sikdepbo. Pencil-ni chinko sikdepe, da·o iano ia private inggipa dongabamo, private. Da·o private ka·aba save ka·aha. Da·ode an·ching ia gitan schedule ka·emina an·ching upload ka·na gita nanggenmo. Da·ode ia schedule inggipa dongabamo, schedule inggipa donga. Aro ia public inggipa dongamo, ia. Na·a iako Set as Instant Premiere dakbomo. Public ong·aihaba ia public iangjokba. Da·ode ia schedule inggipa donga ia ka·mao. Iako sikdepbomo. Sikdepbo. Schedule. Mai somoio na·ara schedule ka·emina public ka·gen. Mai somoio mo. Emina na·a basiaibojok. Da·ode na·a iako somoini boko sikdeptaijok iako. Batao donna amengamo. Da·o baita tarik, da·al 5. Da·alde 5, nede 5-ko sikdepna gita nanggen. Date-de ong·jok. Date ong·ani gimin da·ode, iko okay dakataibojok. Da·ode, mai bajio dongen mo. 2 bajio ma, 3 bajio, ia, na·a iako salataibojok, iako. Iako salataibojok ne. Iko indike 2 bajino dona ong·ode, indike donataibojok ne. Ia. Da·ode, 2 bajini baita minute-ona dongen. Nang·osa pangchakaijok da·obomo. Anga minute 15-na donatnamo. Ian dikemo. Minute 15 ong·jok. Aroba da·ote ianoniko an·ching basikna nanggenmo. AM ma PM. Na·a AM-o ka·genma, public ka·na amenga ma PM-o na·a public ka·na amenga. Da·ode, angade PM-ko dangtapna nanggen mo. PM-ko, ua PM-ona re·bajokbamo. Iade alamala simrik simrik dakang kal·jok. Bokdrabatjokbamo, PM-ko dangtapatode. AM-ko dangtapatode indike bokdrabata, PM-o. Anga PM, 2 bajini PM 15-o anga public ka·na amengamo schedule ka·emina. Da·ode iko okay dakataibojok. Ong·aigenok ne? Set as Premiere dakataibojok mo. Set as Premiere. Da·ode ong·aijok. Ong·aiha. Da·ode back dakaibojokmo. Back dakaibojok. Ia save inggipa dongabamo. Ia save. Save ka·na skang nichengbone. Ong·amo ong·ja. Iara ong·engahaba ia. Ia. Ian mesokengjok. May 5, 2021 to 2:15 PM mo. Save dakataibojok bas kosako ong·ainok. Degimina ong·aigen. 2 bajini minute 15-ode, iade public ong·aigenok. Degimina mo. Degimina nisenggipa sakantikon batiabojok. De, bye bye.